Atterra qui, l'hai visto? Wow, bella palpa Oh, cazzo First try, baby Vuol dire che non è first try, cazzo Oh, cazzo Oh, cazzo Oh, cazzo Oh, cazzo Buono Oh, cazzo Oh, cazzo Close Ah, no, stava già partendo Sto già filmando Sì, sì, stai già filmando Sì, tu hai fatto Vai, posta, vai, posta Oh, cazzo Oh, cazzo Oh, cazzo Oh, cazzo